Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der Episode 21. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei stoe bliwwen. Mir konnten eise Rätsel jo net méi fäerdeg maachen. Also, hei hate mer dann Stol. Äis. Steen. Waart op, wéi kuckt en? Steen, Stol, Äis, Steen, Äis, Stol, Äis, Steen, Äis, Stol, Steen. Okay, also. Fir d'éischt war jo Stol an duerno war Steen an duerno war Äis an duerno war super ech mengen et war Stol. Wat wéi war et scho méi dénge Stol, da misst dat sinn an duerno Äis. An elo de leschte war Steen. Ok, mir hunn eis do giert. Wéi gesot, do am beschten e klengen Tipp. Ech maachen dat elo esou direkt net, well mer et jo Let's Playen. Mee einfach e Bic, e Bläistëft niewendrun. Oder sech elo verhale wéi ech et maachen. Do hu mer S. E S Ah, hei war de Feeler. Voilà, et war Äis. Dat heescht, hei direkt nom Steen kënnt Äis a Stol, Steen. Dat heescht, et fänkt un Stol, Steen, pardon, Stol, Äis. Steen an dono geet et weider mat Äis Déngen. Ok, nach eng Kéier fir ze halen, Stol, Äis, Steen, Äis, Stol, Steen. Just nach eng Kéier fir sécher ze ginn, sorry. Steen. Stol, Äis, Steen, Äis, Stol, Steen. Wéi gesot, där hutt et méi einfach. Also, mir fänken un mat Stol, Äis, Steen, Äis, Stol, Steen. Voilà, an eis nächst Dier geet dann op. Ups, laf mer einfach. Okay. Upp, séier fort. Voilà, do hu mer et endlech. Hm. Ech géif soen, hatt seet d'Wouregkeet. Hatt ass jo eng Hellseherin. Ok, mir musse wéi et schéngt dann géint hatt kämpfen. An allen 3 beieneen. Ok, maja. Ähm, do hu mer schonn e grousse Problem, well dat Pokémon hei ass net direkt esou geduet fir si. Ech misst scho wiesselen. Hm. Da wat. Da wat, da wat. Ah, dat ass guer net gutt dat doten. Ech war guer net op esou e Pokémon-Kampf elo hei gefasst. Voilà, ee si mer da scho mol lass. Voilà, den zweete si mer och scho lass. Elo hu mer just nach de Rihornior virun eis. Ah, schued. Wéi gesot, ganz knapp Geschicht erëm. Mol eng Kéier Items kuerz kucken. Ok, Beleber dobäi. Voilà, knapps mee gewonnen. Eine Kostprobe deiner Stärke. Äh, ech mengen awer net, hä? Äh, wat? Falsch. Ah, a mir kënne just ee Beleber hierstellen. Dat war elo net sou gënsteg, dat Ganzt hei. Ee Beleber an ech weess net, weem et ginn. Na komm. Ok, dat ass also eisen Hissio Washakwil. Gesäit ganz aneschtes par rapport zu deen dee mer kennen. Elo musse mer nach géint e kämpfen. Naja, mir hunn 3 Pokémon. Ech hoffe mol, dass hien eleng ass. An en ass Level 54. Voilà, an dat war u sech, wat ech mer erhofft hat. An zwar, dass en iergendzwéich, wéi soll ech soen, géigeniwwer vu mengem Starter Déngen ass. Schwaach ass. An hei hu mer jo, mir hunn entweder Phantomkräfte, Walzer oder Flammen, nee, just Walzer oder Phantomkräfte. Ech géif soen, hei huelen ech einfach Phantomparade. Uh, dat war awer och e mächtegen Orkan vu senger Säit aus. An hei dann nach eng Kéier déi doten an normalerweis misst et elo da gedoe sinn. Tiptop! Ja, hallo? Ah ok cool, mir kruten dann elo d'Wollekentafel vun him. Voilà, dat heescht dann ab elo kënne mer ronderëm fléien. Ah, okay, dat heescht ech sinn den Ausléiser fir en neien Zäitalter. Ok, ech géif gären endlech fléien, dann loosst mech. Ah, lo kréie mer nach gewise wou mer misste fléien. Ok, da probéiere mer dat elo mol direkt. Hei nach eng kleng Erklärung dozou. Voilà. Selwecht wéi bei deenen anere Pokémon, déi mer ruffe fir eis ze hëllefen. Dat heescht, hei dann eriwwer, hei hu mer direkt säi Symbol an duerno tack. Voilà, an da kënne mer hei esou ronderëm fléien, wat zimlech cool gemaach ass. Eng Kéier esou alles hei ronderëm dréinen. Wéi gesot, richteg cool. An dozou kënne mer normalerweis dann och, voilà, Sturzflug an e bësse méi séier fléien. Ok, elo wäerte mer dann vill méi séier an eise Reese virunner kommen. Tack. An da si mer hei uewe gelant. Ok, Perma-Eis. Ok. Ok, mir mussen duerno erëm op deem Feld dann do goen. Spréngt en elo wierklech do erover? Ah. Schued. Ok, maja, da kënne mer jo nach e bësse ronderëm fléien, respektiv bis dohannen hinner da fléien, wou mer mussen hin. Oder an d'Basis an eis heele goen. Wat, wéi wäit, wou hu mer hei Telefon? Mer mussen hei an d'Basis ass u sech hei. Nee, hei ass se. Mer eis heelen. Nëmme ganz kuerz einfach. An da sinn eis Pokémon erëm topfit. An da kënne mer erëm direkt hei wéi virdrunner einfach dovunner fléien. An duerno nach eng Kéier hei Plus drécken. Wéi gesot, praktesch ass et natierlech, wann een zimlech héich ass a vun do iergendzwou hi flitt, well u sech ass dat dote jo Gleiten, soss giff ee jo bis erop fléien. Natierlech. 30 Meter héich, ok. Ok, ech huele mol un, dat wäert dann de gréisste vun de Kinnegen dann eben elo sinn. Dat ass normal, de leschten, dee muss jo iergendeppes parat hunn. En 30 Meter Pokémon, respektiv en 30 Meter Arktilas. Ja, ech empfehle mich, ja kloer. Gitt, gitt, loosst mech erëm déi ganz Aarbecht maachen. Äh, waart, wou musse mer hin? Wou ass eise Symbol? Dohannen. Notze mer dat mam Fléien esou vill wéi méiglech aus. Ok, muss et eréischt mol maachen. Voilà. Es kommt durch die Luft. Okay. Solle mer eis dann... Solle mer mol dann probéieren? Ech weess net. Hm. Komm mer probéieren et dann einfach mol eng Kéier an da gesi mer et direkt ob et klappt. Well wéi gesot, si hunn awer elo zimlech geschwat, datt et net einfach gëtt. Ah, okay. Okay. Si hunn net iwwerdriwwen oder ënnerdriwwe mat deenen 30 Meter. Ech menge se hätte souguer méi kéinten. An ech soll dat doten alleng? Do sinn ech zwar mol gespannt wéi dat dote soll elo goen. Ok, hee schéisst esou komesch Äisbullen. An en hält net op dat Schéissen. Elo sinn ech déi éischt Kéier getraff gi vun eppes. Ok, dat mat den Äiszapfen muss een dann oppassen hei op der Plaz. An elo ass et wat? Ëpp. Ok, ok. Ok. Ech huele mol un, dat wäerten alleguerte seng Attacke gewiescht sinn. Ah, e Laserbeam och nach. Wéi gesot, soulaang der an deem Sprangmodus, Auswäichmodus, do kann iech dann näischt geschéien, wann der déi ganz Zäit auswäicht. Ok, elo attackéiert en erëm heimadder, dat heescht erëm, ok, mir hunn hei mengen ech, ok, ok, gesitt der et, dat doten ass wéi a Wellen, dat heescht e bësse méi wäit. Voilà. Dat gëtt elo e bësse méi schwéier. Eréischt um leschte Moment auswäichen, well net dass se Iech verfolgen. Nee, wieso? Ah. Voilà, elo kënne mer géint e kämpfen. Natierlech kënne mer hei Feier jo benotzen. Ah, net Feier ass net intensiv, dat ass éischter méi dat intensiv. Äh, hm. Ech benotzen awer dann éischter ja, Flammenwurf. Level 56 ass en. Tja. Also pardon. Dat war elo richteg hefteg dat doten. Ähm. Skorgler einfach mat Schlammbomber. Ah, oa. Uh. Mince, dat huet elo awer wierklech alles ewech gezunn. Äh, Staraptor. Lo séier mam Fanger, komm. Ok, da si mer erëm gefaasst op wat kënnt. Normalerweis wäerten elo d'Wolleken erëm kommen. Dat heescht, wow, ok. Wow, elo direkt bei der zweeter Ronn kommen déi zwou Saache beieneen. Dat heescht, do muss ee richteg oppassen. Eis ass leider schwaarz virun den Ae ginn. Ok, da kréie mer hei och nach eng kleng Erklärung. Jo, wa mer auswäichen, si mer onverwondbar. Jo, dat effektiv, dat ass de Cas. Mee voilà, elo ware mer soss net gefaasst, dass Wolleken an Äiszapfe gläichzäiteg kommen. Ok. Jo, natierlech wëll ech gären Leiste übernehmen. Hä? Wat ass Leiste übernehmen? Oder aufgeben? Ok, maja ech giff da soen Leiste übernehmen oder Kampf neu starten. Gutt Fro, wéi dat fanne mer nächst Kéier eraus. Ah ok, maja dann dout d'Regie héieren, dat fanne mer dann nächst Kéier eraus. Majo Ech hoffen dat ganz huet iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!